Arimi ba imera na kinya ndithia ni boritwe kugitaira insurance imera biao na kinya ndithia kenda kweba gutonya athara ndiria thina ta wagi bwa mbura ing'ani kiri imera kana mbajwa kiri ndithia biaumira. Kuringana na Gitonga Jafari, uria ni abisa wa gikundi kia urimi gikumenyekana ta Agricultural Sector Development Support Program, arimi baria baingi bagujaga kiri urimi bwao niuntu bwa kurega kugita insurance ta utonga buu bwao, akiuga thina yatonyera imera kana ndithia murimi atonyaga athara na kuremwa kwambiriria ngugi iji kairi gukathina. Mwandiki wetu wa nteto Samuel Gaishima na akurikithia. I mucemanioni wa urutani bwa arimi bara barutaga wira ino iri biashara, bara buruthiritwe mucii wa Chuka, i murandi wa thirikari wa gukiria arimi wa ASDSP, ara Gitonga Jafari, ura ni umwe wa abithaa bara barugamirite murandi uju, akinyiritie arimi ubatu bwa kuwigira irio biago mindani kana ndithia ciago insurance. Jafari ariuga arimi baingi ibaremagwa igukira kairi rira untu ta mirimo kana wagi bwa mbura bwaringa biashara ciago, untu bura bakiriganirua nabu ni insurance. Muntu ni agendaga ngarama mono into cia ikeca kuthuka, kana ta ng'ombe, for example, ikeca gukua, nguku igakua, ukethira muntu uu acoka kuraca mono. Kobu ni wega arimi metu na aringi ma biashara monthe ja urimi makereagwa mauntu ma insurance. Ariuga gukurukira murandi uju ibagwatithanagia arimi na bank kana sacco ira ibagaigagira insurance itari na marei manene. Maita maingi mono withagwa ni tubeca tunini mono, nontu withagira is about 4% of the cost. Na mbeca ino iriagwa kaora kaora in installment throughout the year. Na riria ng'ombe yaku, for example, igakua, kana igwatwe ni kiuntu gitari kirigire, nukethira riu nukumba gutetheka, nukumba kuruthirwa compensation. ASDSP ni maruthite wega mono nontu wa ku approach university kenda yumba kuthomithia arimi maria mari guku Tharaka Nithi mauntu maria megie riera riria ritusurroundite. Arimi baba nkuruki iboneretwe ubatu bwa kwandika mworoto wa urimi biashara bwago. Wega wa business plan kana mutaratara uyu wa biashara nutethagiria murimi kwerekeria mathithia make monthe na mibango yake yonthe kiri wira iria ekwona ni ikamuretera faida. For example, kwi murimi wa nguku, mutaratara uyu ukamwonia na ataumba kuringa biashara ndeni ya nguku agikuragia kuuma step imwe kuthi step iria ingi, na atakwibangaratania. Kuringana na ataalamu baba, kwandika uku kwa mworoto wa urimi igutethagia murimi kwona utethio bwa kimbia cia gukiria urimi bubu. Especially business plan comprehensive, kiria gikathima financial institutions imwitikia ni gutuika with a business plan ukaumba kuthingatira makinya mara na kurigiria utikaye gukwama. Kasti Kawiria ni umwe wa arimi biashara bara bagunikite anene kuumania na urutani bwa murandi uju. ASDSP ni nditite kuntu kuraja mono kuria ndari ntaiji biashara, ndaiji kuthithia business plan, ndaumba kurutha business plan, na ndaumba gukuria biashara yakwa. Ni mbithagira ni na nduka iria mbendagia nguku, na nkathinjira antu nguku, nkathinjira mahoteli, nkathinjira ma supermarkets, na all this ni nkiuga starting yari ithomo cia ASDSP. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.